Karlo, koja je zastava Islanda? Ti. Bravo. A reci mi koja je zastava Finske? Bravo. A reci mi sada, molim te, koja je zastava Portugala? Bravo, Zlato. Koja je zastava Norveška? Koja je onda? Ta je Norveška, bravo. A reci mi, Karlo, koja je zastava Hrvatska? Daš mi? Bravo, stavi na stol, odlično. Bravo, Ljubanje. A koja je zastava Danska? Jako dobro. Koja je zastava Italije? Bravo, Sreća. Koja je zastava Ujedinjenog Kraljevstva? Bravo, stavi na stol. Odlično. Koja je zastava Njemačke? Njemačka. Bravo, najdrži, stavi na stol. Koja je zastava Španjolska? Jako dobro, upravo si, tako je, bravo. Koja je zastava Švedska? Bravo, sunce moje. Ajde mi pokaži koja je zastava Češka. Ti. Odlično. Koja je zastava Austrije? Super. Koja je zastava Francuska? Francuska. Bravo. I zastava? To je zadnja? I. Belgija.